Herkese merhaba. Ben Eray. Bilgisayar mühendisiyim. Yaklaşık olarak 5 aydır siber güvenlikle uğraşmaktayım. Bu alan gerçekten benim için çok keyifli ve elimden geldiği kadar bu alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Hem de bilgi paylaştıkça çoğalır. Buna inanıyorum. O yüzden eee, öğrendiklerimi sizlere aktarmaya çalışıyorum. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün OneLab'dan bir tane makine indirdim ben. Bu makine zafiyetli bir makine. Şöyle VirtualBox'ta kurulumunu yaptım. Şu an zaten burada çalışıyor. Bunun IP ayarlama kısmını normalde şöyle yapmanız gerekiyor. Kısa bir özet geçecek olursak. Kali Linux'unuz nerede kuruluysa, VMware'da mı kuruluysa veya Kali Linux VirtualBox'ta mı kuruluysa ikisinin de aynı yerde olması gerekiyor. OneLab'daki makinelerin %90'ı VirtualBox'ta çalışıyor ama ben Kali'm VMware'da kurulu olduğu için ben şöyle bir ayar kullanıyorum. Benim bir tane TP-Link wireless adaptörüm var. İkisini köprüde kullanıyorum. İkisine de IP'yi benim wireless adaptörüm verdiği için ikisi de aynı ağda olmuş oluyor. O yüzden birbirine iletişim kurabiliyorlar. Şimdi bunun ayarlarını artık siz kendiniz yaparsınız. Şimdi başlayalım. Şimdi bir makineyi çözmeye başlarken ilk önce yapmamız gereken şey önce bu makinenin IP'sini öğrenmek tabii doğal olarak. Çünkü ne üzerinden işlem yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunun Kali'de komutu net discover. Şimdi NetDiscover'la biz kendi makinemizin IP'sini arıyoruz şu anda. Şu anda kapattık. Şu bizim kendi kullandığımız şu 157. Diğerleri benim kendi bilgisayarla alakalı olanlar. Şimdi burada 157'lik IP aldığını gördük. Şimdi bizim ilk olarak yapmamız gereken IP'yi bulduktan sonra ikinci aşama Nmap. Nmap taramasına sokmamız gerekiyor. Nmap ile hemen şöyle basitçe bir versiyonuna bakalım. Şöyle bir sin gönderelim. Ardından IP adresimizi yazalım. 157. Bir de işlemleri önümüze döksün. Biz de bakmayalım öyle. Gördüğünüz gibi buradan taramayı yapıyor. Ardından şimdi bir dakika. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şunu şöyle yukarı alayım. Görmüş olduğunuz gibi burada SSH portu açık. Burada servisi var. Şurada yazmış olduğumuz komut SV komutu sayesinde bunu buldu. Servisleri versiyonlarını buldu. Bir de 80 portumuz açık. Apache çalışıyor üzerinde de. Yani ne demek bu? Apache çalışıyorsa demek ki bir web sitesi var arka planda. Web sitesi olduğunu duyunca hemen olarak ne yapmamız gerekiyor? Hemen bir tane hatta buradan çalıştırmayalım. Şuradan direkt Dirbuster dediğimiz bir tool var. Dirbuster bizim bir web sitesindeki uzantıları bulmamızı sağlıyor. Yani URL kısmındaki o işte ne bileyim hakkımızdadır, işte referanslardır falan filan şeklinde uzantıları bulmamızı sağlıyor. Şimdi biz buraya uzantımızı yazalım. Önce main yani ana şeyi veriyoruz. Taratmak istediğimiz IP veriyoruz. 1.157. Buradan ne bulmaya amaçlıyoruz? İşte belki robots.txt vardır. İşte ne bileyim başka gizlenmiş dosyalar vardır. Şimdi geldim. Buradan şimdi ben word list seçeceğim. Word list'in amacı şu. Kelime öbekçikleri. Yani bu kelime öbekçikleri bizim brute force yapmamızı sağlıyor. Brute force'u da e, Dirbuster nasıl yapıyor? Yani Directory Buster şu şekilde yapıyor. Her siteye, her uzantıya kendi kelimelerini sitenin sonuna ekliyor. Kendi kelimelerini sitenin 157'den sonra ekliyor. Ondan sonra bakıyor dönen isteğe göre, dönen cevaba göre atıyorum 200 döndüyse mesela o site işte ne bileyim cevap veriyorsa çalışıyor. Demek ki böyle bir uzantı var diyor. Veya ne bileyim 300 veriyor, 400 veriyorsa işte bunları da gösteriyor. Ama onların yanıt alamadığımızı da biliyoruz yani sonuçta.
Şuradan en baştan, kökten user diyorum, share diyorum. Ardından buradan buster buluyorum. Buradan word liste giriyorum. Small txt'ye girip basıyorum. Çünkü ben küçük harf kullanacağım ve küçük bir word list kullanacağım. Kısa sürmesini istiyorum. Şimdi start diyorum. Buradan bu taramaya başladı. Bu arka planda tarasın. Bakın burada buluyor. Scripts'i buldu. İşte hemen örnek olarak göstermek açısından 192, 168, 1.157 dedik. Hemen Scripts'e bakalım. Gördünüz mü? Scripts'ten hemen bu tarz dosyaları bulduk. Sayfanın orijinal yapısı da şu. Şurada büyük bir resim var. Şöyle koymuş. Altta da find the book falan yazıyor. Şimdi buradan tarama işlemini yapıyor. Burada Nmap'te bulduğumuz sonuç vardı. Nmap'teki şuradaki portları kullanarak çok fazla exploit yapılmıyor. Genelde böyle daha net açıklarda direkt burası kullanılıyor. MSF konsol tarzında. Şu an biz e, web sitesi üzerinden gideceğiz. Login işlemleri var mı? Onlara bakacağız. Brute force deneyeceğiz. Şimdi burası tarıyor aslında. Ama ben videonun çok uzun olmaması açısından buraya neyi bulduğumu, nasıl girdiğimi gireceğim. Ardından teyit etmek amacıyla buradan tekrardan çıktığını teyit ederiz. Şimdi buranın bir uzantısı var. Websec adında bir uzantısı var. Burada da başka bir sistemimiz var. Ardından burada bir admin login sayfamız var. Şimdi şunu şöyle aşağı alayım. Şimdi bu login sayfasında mesela şöyle bir deneme yapalım. Admin hep fixtir. Diyor ki lütfen diyor bir mail adresi girin. Hemen admin hotmail'i girelim. Diyor ki yanlış. Tutmadı. Şimdi biz burada öncelikle bir brute force denemesi yapacağız. Bu brute force için de şu kendi word listemizi oluşturacağız. Yani kendi word listemizi oluşturmadan da yapabiliriz ama uzun süreceğinden hem o yöntemi de göstermek açısından size o yöntemi de hani anlatmış olmak istiyorum. Şimdi şöyle cev diye bir komutumuz var. Bu bizim bir web sitesindeki sadece o sayfa üzerindeki veya verdiğiniz derinliğe göre bir şey buluyor. Kelimeleri buluyor. Şimdi şöyle göstereyim ben. Gösterince daha iyi anlayacaksınız. Cev'den sonra HTTP'sini yazıyoruz. 192 168 1.157 dedim. Şimdi ben şurada websec bunun içinde olduğum için şimdi ben buraya websec admin yazarsam şuraya o zaman ne bulacak? İşte ne bileyim login bulacak. İşte wrong email bulacak. Password işte or bulacak falan. O kelimeleri getirecek bana ama onlar benim çok işime yaramayacak. Çünkü websec tarafı daha çok kelime barındırıyor. Ya ben bunu yapan kişinin buradaki kelimelerden kullanmış olabileceğini düşünerek bu işlemi yapıyorum. Tabii siz de RAQ falan deneyebilirsiniz. Şimdi ben buradan websec'i seçtim. Ardından -d dedim. Hani önlem açısından daha çok kelime olması açısından ne kadar çok kelime o kadar iyi. -d dediği deep yani derinliği kastediyor. İkinci derinliğe kadar in diyorum. Ardından -v write yaz diyorum. Hangi dosyaya? Wordlist .txt dosyasının üzerine yaz diyorum. Şu an yazdım. Hemen bakalım Word listin içine. Hemen gördüğünüz gibi işte JavaScript, Portfolio, Security falan filan bir sürü şey buldu. Şimdi biz e, Word list bulduk. Word listimizi yaptık. Ardından bu siteye Hydra ile bir brute force deneyeceğiz. HTTP post phone kullanarak Hydra'nın bu özelliğini kullanacağız. Şimdi ben burayı şöyle bir
Clear'la bir temizleyelim. Ardından şimdi Hydra için biz hep önce Burp Suite denen bir yapı var. Burp Suite'deki veriyi yakalamamız gerekiyor. E, Önce Hydra'dan biraz bahsedeyim. Hydra bizim şöyle Hydra H'den anlatayım. Şimdi Hydra bizim hatta mesela bakın burada ne yazıyor? Askeri ve gizli servislerde kullanmayınız diyor. Legal değildir diyor. Brute force yapıyor. Çoğu şey mesela örnek kullanımlarına bakalım aşağıda. Mesela FTP'ye Hydra ile brute force yapabiliyoruz. İşte IMAP'e yapabiliyoruz. IMAP'te e, mail ile alakalı bir protokol. Ardından POP'lara yapabiliyoruz. İşte FTP gene yazmış. Burada da SSH var. SSH'a da yapabiliyoruz. Yani çoğu özelliği var. Bayağı bir özelliği var. Burada olmayan bir özelliğini kullanacağız biz Hydra'nın. Şimdi önce başlayalım hadi yazmaya Hydra'yı. Devamında ben size göstereceğim. Şimdi Hydra kullanımı şu şekilde. Çok basit bir kullanımı var ve ilk başta çok zor gelebilir kullanım olarak yani yazım olarak uzun biraz çünkü. Ama mantığını anlattıktan sonra gerçekten çok basit olduğunu anlayacaksınız. Şimdi Hydra eksi V diyorum. Eksi V'deki amaç şu. Hydra brute force yaparken tek tek aşağı doğru verileri denediklerini gösteriyor. Bunu sağlıyor. Eksi L'ye geçiyorum. Şimdi eksi L dediği bizim kullanıcı adımızı kastediyor. E, işte bunu büyük yaparsanız diyorsunuz ki ben bunu bir e, bilmiyorum. Word liste arama yapacağım diyorsunuz. Büyük L kullanıyorsunuz. Küçük L yaparsanız diyorsunuz ki ben bunu biliyorum kardeşim. Sen mesela buraya admin'i koy. Ben kullanıcı adını buldum. Admin'i koy ama işte ne bileyim password'u bilmiyorum. Password'u işte şu Word'den dene şeklinde bir anlamı var. Şimdi biz ikisini de bilmiyoruz. O yüzden ikisini de benim bulmuş olduğum WordPress'ten kullanacağız. İndirdiğimiz WordPress'ten. Şimdi geldik. Password'u da orada aldık. IP'mizi yazalım. 192.168.1.157 dedik. Ardından burası HTTP post phone. Biraz kodlama ile alakası olanlar bilir. Şimdi burada bir veriyi post edersiniz. Bir de get edebilirsiniz. Get ile veriyi gönderebilirsiniz ya da post veriyi gönderebilirsiniz. Şimdi buradaki işlem şu. Veriyi post ediyor, gönderiyor arka plana başka bir PHP dosyasına. Bu PHP dosyasından burada Apache çalıştığı için PHP olduğunu oradan biliyorum. HTTP post formla giden verinin yakalamanızı sağlıyor. Yani bu şekilde deneme yapmanızı sağlıyor. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Şimdi Burp Suite'i şöyle bir özelliği var. Proxy olarak araya giriyor. Yani man in the middle atak. Bu işte biraz uğraşanlar varsa eğer man in the middle atak olarak araya giriyor ve aradaki veriyi almanızı sağlıyor. Yani verinin nasıl gittiğini görmenizi sağlıyor kısacası. Şimdi şöyle intercept'ini 10 olarak açtım ben bunu. Ayarlama kısmında da şurada ayarlaması şuradan 120.001'den 8080 portunu kullanıyor. Mozilla Firefox'un bir tane add-on'u var. Uzantısı. Buradan Foxy Proxy indirebilirsiniz add-on kısmından, eklentilerden. Ardından şuradan ayarlamasını yapıyorsunuz. Add diyorsunuz mesela. İşte burp yazıp işte buraya artık az önce gösterdiğim burp'teki ayarlarınız nasılsa buraya normal 120.001'i buraya da portunuzu yazıp şuradan kaydede basıyorsunuz. Şimdi benim zaten var. Ben geliyorum şuradan. Çıkamadım ha. Şimdi ben şuraya bir admin kısmına geleyim. Şimdi bu kısımda ben burp'ü başlatayım. Bakın anlayacaksınız şimdi. Burp'ü başlattım.
Ben buraya bir tane admin sallıyorum yani şu an. Bilmiyorum. Gönder dediğim zaman direkt Burp'e gönderiyor beni. Burp'e gönderdiği zaman buradaki giden veri işte şurada mesela neler var? Veri diyor post edildi diyor. Şu host adresi bu diyor. İşte agent bu diyor. İşte encoding gzip'le yani ziplenmiş diyor falan filan iniyor. Burada en son mesela ne var? Bizim verimizin gidiş şekli. Tipi nasılmış yani nasıl gidiyor? İşte username olarak şuraya oturtuyor. Bakın admin at hotmail.com işte password 111 şeklinde veri gidiyor. Şimdi bunun şuradaki girişin pardon. Şimdi şuradaki girişin bir mail adresi istediğini bildiğimiz için şimdi deneyelim. Hadi bakalım. Şimdi ben bunu Burp'ün şuradan çıkan verisini küçük ekran çalışınca da zor oluyormuş ya. Burp'ün şuradaki verisini aldım. Kopyaladım. CTRL C ile ben bunu kopyaladım. Geldim Hydra'nın devam ediyorum. Şimdi bir tane tırnak açıyorum burada. Şöyle tırnağı da başlatıyorum. Şimdi HTTP post form'dan sonra. Şimdi biz diyoruz ki bu veri nereye gidecek? Yani login işleminin yapıldığı uzantı nerede? Şimdi diyorum ki buradan. Kardeş websek'in içinde bu. Yani şunun sonuna ekliyor arkadaşlar. Websek'in sonuna IP adresin sonuna websek ekledi. Ardından login'i ekledim. Sonra iki nokta koyuyorum. Kullanım bu şekilde. Yani giriş sayfasını yazıyorsunuz ve buraya iki nokta koyuyorsunuz. Mesela bu PHP de olabilir. Login.php veya ASPX de yazabilirdik. Her neyse. Şimdi geldim buraya. Verimi yapıştırdım. Ardından şurası tam gözükmüyor. Şunu biraz küçülteyim. Biraz görmekte zorlanabilirsiniz ama böyle daha net gözüküyor. Şimdi bunun net bir kullanımı var. Onun dışına çıkamazsınız. Şimdi burası user yani burayı şu tırnaklardan iki tane açıyorsunuz. Shift 3 ile yapılıyor. Ardından şifremizin olduğu kısma da bunu yazıp bir daha iki nokta koyuyorum. Şimdi en can alıcı nokta burası işte. F diyorum eşittir. Yani fail. Yani brute force deneyecek ama atıyorum. Geldi buradan Ahmet denedi. 1-2-3 denedi. Olmadı. Bir daha tekrardan niye yapsın ki yani? Tekrardan nasıl yapacak? Fail işlemi bize hata mesajını döndürmemizi sağlıyor. Hani bu Ahmet 1-2-3'ten sonra hangi hatayı alıp da devam etsin? Hemen bakalım. Ben geldim şuradan. Şu burp'ü kapatıyorum. Ben buradan tekrar giriş yaptım. Şu burp arkada açık onun etkisi olabilir. Bak. Wrong email and password or password. Şimdi bu bizim hata mesajımız. Bunu aldığı sürece aramaya devam edecek. O yüzden mesela güvenlik açığı olmasın diye, brute force denenmesin diye belli bir süreden sonra işte e, kullanıcı ve girişini çok fazla denediğiniz için işte biraz bekleyip öyle deneyin der mesela. Çoğu yerde veya işte daha farklı güvenlik önlemleri var. Şimdi e, bunu aldık, geldik şuna hata mesajımızı yapıştırdık. Ardından şuradaki tek tırnağı kapatıyorum ve şimdi şöyle şuradan bir hata alabiliriz. Şu Hotmail olarak deneyebilir çünkü. Şurayı sileyim ben. Net olsun. Böyle bu şekilde bulamayabilir. Bu şekilde denemedim çünkü mail adresi olarak istiyor. Böyle bulamayabilir. Deneyelim bakalım bir şey kaybetmeyiz. Benim önceki denediğim Hidre hala arkada kalmış. 10 saniye sonra başlıyor diyor.
Bak gördüğünüz gibi bizim o yazdığımız V komutu, Hydra'dan sonra yazdığımız V komutu tek tek hangi komutun çalışıp çalışmadığını gösteriyor. Buradan şimdi yeşil görürseniz hemen duracağım. Çünkü yeşil olduğu zaman içeriye giriş yapabiliyoruz. Unit get. Şu an bizim Word listemizdeki her şeyi deniyor. Ama sanırım bulamayacak. Çünkü neden? Bulamadı galiba. Ben bakayım doğrusuna. Yani doğrusunu deneyip. Normalde arkadaşlar doğrusu şu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi mail adresi olarak denemiyor. Şimdi şöyle deniyor. Geliyor. Geliyor işte şuraya mesela kontakt yazıyor. İşte buraya da kontakt yazıyor. Bilmem ne yapıyor. Böyle olduğu zaman burası şu hatayı veriyor. O yüzden biz böyle bir çalıştıralım. Şimdi bu Hacknos olduğu için bu yani bu giriş kısmı şuradan görebilirsiniz. Tekrar oraya gideceğiz mecbur. Bakın. Şöyle. Heh. Şurada kendi mailini vermiş. Hani bu maili kullanarak içeriye giriş yapabilirsin aslında demek istiyor. Hani bu bir ipucu aslında. Şimdi biz o şekilde kullanalım. Onu yazmayalım ama sadece devamında Hacknos'u yazalım. Mesela admin çünkü anlayamıyor. Hacknos.com diyelim. 111 diyelim. Ama şey kapalı galiba. İşte bunlar böyle aksaklık olarak olabiliyor. Admin Hacknos 111 dedik. Evet. Bakın şuraya gördünüz mü? Buraya Hacknos geldi. Şimdi ben bunu kopyaladım veri olarak. Şimdi şuraya bir silelim. Şimdi şuradan. Ben şu kısmı değiştireceğim. Sadece. Aslında bu kadar silmeme de gerek yoktu ama neyse. Tekrardan şunları yazalım. User'ı yazdık ve başlatalım. Şimdi bulacak. Çünkü artık şey olarak deniyor. Sonuna işte Hacknos. Bakın gördünüz mü? Kaçırdık. Aha burada. Gördünüz mü? Kontakt yeşil olduğu zaman bulduğu anlamına geliyor. Contact Security. Hemen zaman kaybetmeden şunları deneyelim. Yapıştıralım, girelim. İçerideyiz. Şimdi böyle bir yönetim paneli var ekranda bu sayfanın. Şimdi buradan ne yapacağız biliyor musunuz? Reverse shell yapacağız. Reverse shell yüklemesi yapacağız içeriye. Şurada reverse shell ne demek? Daha önceden geliştirilmiş bir PHP kodu var. Bu PHP kodunu siz bir şekilde sitede çalıştırıp o portu yani çalıştırdığınız portu dinlemeye alırsanız eğer direkt olarak içeriye bir session açabiliyorsunuz. Bir shell açabiliyorsunuz içeriye. Artık server'ın içine girmiş oluyorsunuz yani. Şöyle göstereyim. Mesela bakın burada bir sürü dosyalar var. Şimdi ne bileyim işte bak config mesela. Config'te ne var? Bizim burada MySQL bilgilerini vermiş. Çok fazla zaman gidiyor. O yüzden uzun tutmak istemiyorum aslında çok fazla. Ama detaylı çekmek istiyorum çünkü hani gerçekten bilmeyenler için önemli gördüğüm bilgiler var. Şimdi ben şunu yapacağım. Index.php sayfası var. Ben buraya başka bir PHP dosyası oluşturup atmayı denedim ama eee, permission hatası veriyor. Yani yetkin yeterli değil diyor bu dosyayı görüntüleyebilmek için. Şimdi şöyle göstereyim. Bizim şurada
Home'un içinde ben indirdim. İnternette yazarsanız PHP reverse shell yazarsanız direkt olarak oradan indirip ben zaten linklerini vereceğim. Şimdi benim şurada reverse bir tane PHP'm var. Ben bunu çalıştırıyorum normal TXT dosyasında. Şimdi bunun içerisinde şöyle en üst kısım var. Sadece en üst dikkat etmeniz gereken sadece bu kısım. Change this dediği kısımlar. Change dediği kısım sizin kendi IP'niz. Bu da dinlemek istediğiniz port. Şimdi ben hemen IP'mi kontrol edeyim hızlıca. Tamam doğru aynı. Reverse. Tamam ben bunu komple aldım. Kopyaladım. Port da 1, 2, 3, 4 bu arada. Hemen geldim. Yeni bir dosya oluşturacağım. Tamam mı? Adı da reverse PHP. Bazen buraya oluşturuyorum. Buraya gelmiyor falan. İnşallah sıkıntı yaşamayız. Bakayım geldi. Tamam. Geldim. Kodumu buraya kopyaladım. Hop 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 yukarı. IP adresim 1, 2, 3, 4 portum. Save dedim. Reverse'ün içinde kaydettik. Tamam. Index PHP'nin içine yazacağız abi. Yapacak bir şey yok. Include reverse PHP. Bunu kaydettim. Tamam. Şimdi buradan geliyorum. Öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi biz oradan shell'i oluşturduk. Şuraya bir clear yapalım. Buradan geleceğim. Bizim netcat dediğimiz bir yapı var. Tool yazalım. Netcat bizim herhangi bir şeyi dinlememizi sağlıyor veya bir yerle iletişim kurmamızı sağlıyor. Bir tünel açmamızı sağlıyor. Bayağı böyle işlevi çok. Araştırırsanız yine siz. Kullanımı şu şekilde LVP en son yazdığımız port. Açıkçası diğerlerini çok hatırlamıyorum ama LVP kullanımı. 1, 2, 3, 4 portunu dinlemeye alıyorum. Diyor ki herhangi bir 1, 2, 3, 4 portunu dinliyorum ben diyor. Bakalım bir şey gelecek mi? Geliyorum buradan. Diyorum ki websec. Ben direkt websec'in içine attım. Ve nerede? Index.php'de. Yani Index.php çalışacağı zaman reverse PHP de çalışacak. Şöyle göstereyim. Index.php. Bakın şimdi ne oluyor. Bastım hop buraya şey geldi. Şu an içerideyiz. Bakalım who am I? Ben kimim? Şu anda shell olarak içeriye girdik. Bakın burada yazıyor. Diyor ki işte 157'den bilinmeyen bir IP'den işte içeriye şu porttan girdik diyor. İşte bunu anlatıyor. Mesela bakalım uname eksi a diyelim. İşte bu bir Linux makineymiş. Hacknos'un. Şimdi bir yapı var. Girdiğimiz zaman Linux kernel'da yani çekirdeğin üstünde bir shell bulundurur. Bu shell'de böyle basic kullanıcılar olur. Şimdi buradan mesela buradan da işlem yapabiliriz aslında. Mesela ls yazdım. İşlem yapabiliyoruz. Ama daha böyle güzel olması açısından bir de bazen iyi kullanıcılar da düşebiliyor. O yüzden bu kodu biraz ezberlemeniz gerekiyor. Şimdi komut şöyle. Python -c yazıyorum. Tırnak yapıp hatta şunu biraz büyüteyim. Python -c tırnak import pty noktalı virgül pty. Kullandığımız yapı aslında pty kabuğundan geliyor. Hani 1005 dediğimiz bir yapı var. Bu 1005 yapısından kullanıcılar düşürebiliyoruz. Öyle söyleyeyim. Şimdi pty dedim. Spawn canlandır gibi bir özellik sanırım. İngilizcesini tam. Şimdi şu şekilde 1005 diyorum. Kapatıyorum ve enter diyorum. Bak şu anda mesela yine basic bir kullanıcıyız. Aynı shell'deki gibi ama en azından bir adımız var yani. Adımız neymiş? www data'ymış yani. Şimdi bu işlemden sonra şöyle bir bakalım neler varmış içeride. İşte bin dosyası var. İlk bakacağımız yer genelde home olur.
Home'un içinde Black Devil denen bir şey var. Bakalım neymiş. Black Devil. Black Devil'in içinde de user text var. İlk flağımız bu. Okay. Şimdi işin garip kısmına geliyoruz. Privilege escalation yapacağız. Tam dilimde dönmüyor. Şimdi yani ne demek? Yetki yükseltme yapacağız. Yetki yükseltmede şöyle. Ben bu yöntemi ilk başta size bahsettim mi hatırlamıyorum ama bu yöntemi ilk defa gördüm. Split sheet dediği bir yapı var. Şimdi ben aslında tüm dosyaları gezindim. Hani her yere baktım. İşte ls la yaptım. İşte neler var. Nerelere erişebiliyoruz tarzında. Pek bir şey bulamadım açıkçası yani kayda değer. MySQL'e de bağlandım ama olmadı bir türlü. En sonunda ben yine size MySQL'e de bağlanmayı hatta göstereyim. MySQL'den de bakalım. Oradan da bilginiz olsun. Şimdi bizim MySQL'deki komutumuz o ilk başta gördüğümüz config.php yazan yerdeki kısım. Hatta oraya da atıyorum unuttunuz. Nasıl gireceğiz? O dosya nerede tutuluyor arkadaşlar? Şurada tutuluyor. Şimdi cd var. cd html pardon. cd www cd html yani şöyle diyeyim. Var www html'in içinde. Bizim indeks dosyalarımız yani web sitesinde çalıştıracağımız Apache dosyalarımız tutulur. Localhost'ta bir şey açtığınız zaman buradaki dosyalar çalışır. Linux'ta. Buraya ls dedim ben. Bakın burada zaten çıkan dosyalar gözüküyor. Hemen websec'in içine girelim. Config göreceğiz zaten. Bakın burada config dosyası orada. Gördünüz mü? Şurada. Cat config.php dediğim zaman bakın şuradan başlıyor. cmsu şifremiz de security x'miş. Hemen deneyelim. MySQL eksi u diyorum. Çok basit MySQL'in login kısmı. cmsu dedim. Eksi p diyorum. Burada şifre yazarsanız kabul etmiyor. Direkt p yazıp giriş yapıyoruz. Buraya da security x dedim. Hop içeride. MariaDB. Oracle'ın sağlamış olduğu bir veri tabanına sahip. Şimdi buranın komutları şöyle. Show databases dedim. Sonra noktalı virgül koymayı unutmuyorsunuz. Buradan iki tane database var. Information schema zaten hep var olan bir şey. CMS'yi kullanacağız. Diyorum ki biraz İngilizce bilgisi gerekiyor. Use CMS diyorum. Şu anda CMS'deyim. Gördüğünüz gibi bakın. Buradan bir şey erişmeyeceğiz. Sadece ben bilmeniz açısından gösteriyorum. Belki başka bir yerde buradan kullanıcılara erişebilirsiniz. Hatta buradan da yetki yükseltme, root falan olunabiliyor ama ben onları biraz hatırlayamadım. Eğitimde yapmıştık aslında. Sonra ben buradan dedim ki şu anda CMS database'inin içindeyiz, veri tabanındayız. Show tables dedim. Hangi tablolarım var? Baktı buradan gösterdi dedi ki bunlar var. Mesela ben bunu dedim ki işte direkt gözüme user çarptı mesela. Dedim ki select yıldız. Bunlar gerisi zaten SQL. Yıldız from user dedim. Gördünüz mü? İşte contact, hacknos. İşte bu da bizim girdiğimiz o security X şifresinin hashlenmiş hali. Falan filan. Burada işte oluşturulma tarihi falan filan var. Gibi. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Çıktıktan sonra cd çıktım. Hatta şöyle yapalım. cd dedim bir daha. Şimdi neredeyim? Buradayım. Şimdi burada direkt ben video çünkü çok uzuyor. Siz gene arama yaparsınız. Çünkü burada locate falan da çalışmıyor. Atıyorum locate a dediğim zaman işte yükleyin diyor. Find var mesela. Find komutuyla işte şeyi şuna da baktım aslında. Eksi u eşittir s dediğimiz bir özellik var. Bu şeyi sağlıyor.
Şimdi root yetkisine sahip kişilerin yapabileceği şeylerin göstermemizi sağlıyor. Şimdi R ve X dediğimiz yapı şimdi normalde dosyalar şu şekilde gözükür. Mesela ben göstereyim şöyle. Mesela şurada gördünüz mü? İşte burada R ve X var. İşte R ve X gibi. Şimdi şu ilk baştaki kısım root'un yapabildiği kısım. Yani diyor ki bunu sadece root yapabilir kardeş. Bunlar işte ne bileyim çalıştırabilir ama üzerine bir şey yazamaz. Normal basit bir kullanıcı şeklinde. Mesela şunları diyor ki sadece şunların mesela normal basic kullanıcılar da görüntüleyebilir şeklinde şeyler var. Hani read okuyabilir diyor mesela. Ama diyor bir şey yazamaz içine diyor veya bazı dosyalara erişim kısıtlıyor. Biz mesela en base'iz mesela. Hiçbir şey yapamıyoruz. Mesela şimdi bizim aradığımız şöyle göstereyim ben. Yine de bu komutu da bilin. Şöyle bir komut var. Eksi u eşittir s eksi type f2 anlatacağım şimdi ne olduğunu. Şimdi bu komut diyor ki sen diyor user'ın diyor şu s dediği de SUID'den geliyor. Yani konular çok detaylı aslında. Bunları çok giremem çok. Video hani çok uzamasın. User'ı diyor sadece root'un erişebildiği dosyaları getir diyor. File dedi yani type olarak da file'ları getir diyor dosyaları. Mmap gibi işte ne bileyim ping gibi çalıştırılabilir şeyleri diyor. Şu da e, erişemediklerim diyor çöpe at diyor gibi bir şey. Ve bastığın zaman şimdi mesela burada hala da buluyor. Mesela neler var? Şunları biraz araştırdım ben açıkçası. Bir şey bulamadım. Yöntemleri var aslında. Bunları kullanarak root olma. Mesela burada mmap çıksaydı 100'e 1000 mmap çıksaydı mesela işte mmap en basit yolu yani mmap interaktif yazacaktık. İşte mmap'in interaktif kısmı gelecekti. sh yazacaktık. Shell'e bağlanacaktık. Direkt root olacaktık gibi. Çünkü mmap sadece normalde root çalıştırabiliyor. Biz aslında rootmuş gibi yapıp root taklidi yapıyoruz aslında. Makineyi kandırıyoruz bir nevi. Bak ben mmap'i kullandım kardeş diyorsun. Neyse. Şimdi bizim asıl aradığımız dosyaya geleceğim şimdi. HTML kısmına bakmıştık. Apache kısmına. Şimdi bir de biz bunun lokal kısmına bakacağız. Lokal kısmında bir database var. Hatta şöyle bakalım. File database diyelim neymiş bakalım. Bakın text dosyası yani bunu cat ile açacağız. Database dedim. İçinden şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bak altında yazıyor. Ops diyor. Fake spreadsheet diyor mesela. Şimdi bir tane site var. Ben şimdi buradan göstereceğim. Firefox'tan göstereyim şuradan. Fake spreadsheet. Bakalım buradan kendi otomatik çıktı. Evet. Bakın şurada şu site. Ops dedi. Orada yazmış zaten. Fake spreadsheet. Şimdi geldim ben buraya. Bunu yazdım. Tamam mı? Decode ettim. Hop bana bunu verdi. Gördünüz mü? Yani bu bizim root'umuzun şifresi aslında. Pardon root'umuzun değil. İlk önce bulduğumuz Black Devil dediğimiz kullanıcının şifresi. Yani şuradan göstereyim ben. Bakın echo diyorum. Cat etc passvd'den biz kullanıcıları görüntüleyebiliyoruz. Bakın Black Devil diye bir kullanıcımız var. İşte şu an bizim içeride görebildiğimiz işte cd home'un içinde else Black Devil var. Yani demek ki ilk flag da Black Devil'dan çıktığına göre buradan bizim herhangi bir yerden bulacağımız şifre Black Devil'in kullanıcı şifresi yani. Black Devil.
sudo yazarsanız arkadaşlar, şimdi göstereceğim. Açıklayamıyorum, dur. Şimdi bizim ID'sine bakalım. Black Devil kullanıcımız sudo yetkisine sahip bir kullanıcı. Yani sudo yetkisine sahip bir kullanıcı demek, sudo yetkisiyle kendi şifresini kullanarak yetkisini yükseltebilir demek. Yani sudo komutları çalıştırabiliyor demek. Şöyle söyleyeyim. Mesela sudo dedim. Tamam mı? Sudo su dedim. Mesela sudo su, evet. Yani su'dan kastı admin yani. Admin'i kastediyor. Diyor ki bize kendi Black Devil'in şifresini ver diyor. Ben diyor Black Devil'in şifresini bana ver. Ben bununla işlem yapabilirim demek istiyor. Bakın bunu yazdım. Hop, direkt root'um. Gördünüz mü? Yani şuradaki sudo komutlarını çalıştırabilmesi, hani find term ile hangilerine ulaşabiliyor diye işlem yapmıştık ya. Orada direkt olarak buradan biz Black Devil'ın bunları sudo'ya erişebildiğini görünce hemen root'a geçebiliriz zaten. Sudo ile root'a geçebiliriz. Hemen buradan sonrası zaten root olduk. Yani her şeyi yapabilirsiniz. ls dedim. cd root'a gittim. ls dedim. Cat root txt dedim. Zaten buradan elemanın bilgileri falan çıktı. Son yani. Bu da böyle bir videoydu. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Umarım size bir şeyler katabilmişimdir. Bugünlük bu kadar. Ben video çektikçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.